Listo, chava. Perfecto, pues un placer tenerlos aquí, a todos compañeros periodistas. Es una entrevista muy interesante porque además de que son músicos con una trayectoria destacada, pues con un proyecto sumamente interesante, sobre todo en esta época que hemos visto con mucha tristeza, y qué bueno que vengan los artistas, los creadores, con su talento también a cambiar un poco la visión y eso, ¿no? Despertarnos y bailar al ritmo que nos toquen, porque además el sonido es de mucha calidad. Le damos la bienvenida a Jorge Pecas Caballero, que todos lo conocen, ex integrante de la Verbena Popular, y entre otros muchos grupos y proyectos que tiene. Él está en las percusiones y batería. También tenemos aquí a Richie Caballero, ex integrante de Susi 4. Un placer tenerte aquí también, la voz y el acordeón, ¿no? Obviamente ese acordeón tan bonito que oyeron ahí, pues el buen Richie. Y bueno, y otro compa, un extraordinario músico, y además creo que un gran representante de lo que es un músico regio, que es el querido Pliego Villarreal. Querido Pliego, integrante pues, de Kinky, ya saben, un gran bajista, y que también juega muy bien béisbol, pero yo siento que es mucho mejor músico. Mucho mejor músico. Todo el mundo le echa porras. Y pues bueno, con más de un año de ausencia, la banda regiomontana Becerros regresa con un nuevo sencillo nombrado La Fogata, que en breve formará parte de su próximo EP, que se estrenará a fines de este año, del 2021. La Fogata es una canción compuesta por Jorge Caballero, producida por Becerros y grabada en DMI Estudios en la ciudad de Monterrey, Nuevo León. Con este tema, la agrupación regia hace recordar a la audiencia esa celebración a la vida, en un homenaje a la amistad, al cariño y o compañerismo que una cálida noche de brasas y llamaradas puede generar, como bien pudimos ver ahora en este hermoso video. Este 2021, además, Becerros se une al equipo de Grubhub Records, sello discográfico de la ciudad de Saltillo, Coahuila, que en conjunto con Some Other Planet Records, sello discográfico basado en Londres, en el Reino Unido, unirán fuerzas y llevarán a la fogata con su espíritu de baile y energía a nuevos lugares para el beneplácito de los nuevos becerritos. Un abrazo a todos, bienvenidos compañeros periodistas. Como siempre sabemos, es muy importante la labor que ustedes hacen en la difusión de los creadores, de los artistas, y pues se abre la ronda de preguntas para el grupo, pero me gustaría a mí iniciar, pues que ellos, cada uno se presentara y nos hablara lo que significa Becerros para ellos. Buenas tardes a todos. Bueno, dale. Bueno, échale, compadre. Buenas tardes a todos los señores de los medios. Estamos aquí desde Monterrey, Nuevo León. Es un pinche calor de la fregada, ¿verdad? Se está derritiendo aquí la Huasteca que a mi costado. Pero pues, o sea, aquí estamos ahorita echándole ganas. Ya el viernes pasado acaba de salir nuestro sencillo nuevo llamado La Fogata. 100% regional, 100% regiomontano, con todo el corazón del norte, ¿no? Le hemos estado echando bastantes ganas ya desde varios años atrás, y pues, o sea, ahorita de cuenta estamos ya de regreso otra vez, listos a llevar todo el machacado con huevo, la salsa en molcajete del norte para todo México y todo el mundo. Muchas gracias, habla Pliego Villarreal. ¿Qué tal a todos? ¿Cómo están? Yo soy Jorge Caballero Pecas, encantado de estar aquí compartiendo con mis compañeros. Un saludo para todos, agradeciendo el tiempo que nos están ofreciendo, y bueno, pues con todas las ganas, como dice mi compadre que ya dio el preludio ahí, viene la música oliendo a monte, oliendo a carbón, y con muchas ganas de sacudir esas bajas vibraciones que hay ahorita, que ya todos lo estamos viviendo, pero bueno, son de estar en armonía, y sobre todo de estar drenando todo eso que traemos como artistas, y bueno, humildemente aquí les presentamos nuestro nuevo sencillo. Saludos a todos y gracias. Hola, ¿qué tal? ¿Cómo están? Aquí Richie Caballero, un gustazo estar con ustedes el día de hoy. Muchas gracias por este espacio, y pues nada, echándole, como dicen mis compañeros, aquí a la música norteña. Yo le agregaría un poquito de piquín a ese machacado,
Mándale, puro chilito de árbol, ¿verdad? Exactamente, entonces, pues bueno, aquí estamos y muchas gracias por el espacio. Muy bien, gracias. Iniciamos con la ronda de preguntas. Les digo, se pueden ir apuntando en el chat o levanten la mano. El primero va a ser el Fusil TV para que vayas prendiendo tu micro. Seguirá Well, que siempre preguntas, brother. Te mando un abrazo. Gracias por estar aquí. Y Mariela Procul de Así Soy TV, ¿no? Vamos con el Fusil primero. Gracias, Chavita. Amigos, un placer saludarlos desde Cholula. Saludos al Pliego también, que ya hace falta que vengas para acá, mi Pliego también, Pequitas, cuando vienes con la verbena por acá. Oigan, muchachos, increíble de alguna manera escuchar dos temas de alguna manera aislados y separados. Obviamente los últimos sencillos de Becerros, como fue La Polvorita y ahorita lo que es La Fogata, son dos temas de alguna manera muy diferentes también, tanto en el ritmo como se está tocando también ahora, yo creo que también Becerros, ¿no? Pero esta mezcla entre un poquito la cumbia, a lo mejor la base colombiana, pero de repente entre el bajo sexto, entra toda la armonía completa de la agrupación, nos lleva precisamente a eso, y creo que desde un principio de 2017 que se formó la agrupación, pues ha incitado eso, ¿no? A la fiesta. El punto principal de estos dos enlaces con las canciones es por qué habernos esperado tanto tiempo después de 2017 que salieron tanto con el EP como con los sencillos a estas nuevas entregas, ¿no? Entendemos como este año y medio de pandemia, de paro, pero ¿por qué se ha tardado tanto Becerros en irnos entregando de alguna manera tema tras tema? Bueno, ¿qué tal? Un saludo, brother, y esperamos allá andar por Cholula, bien paseado. Pero por favor, Pronto, para los pulques, pronto. hombre, para el mole de Bien. caderas. Ándale, y nos llevamos una machaca, compadre. Ahí hacemos una fusión, así como lo describe mi hermano Richie, ¿no? Una fusión, lo que hacemos musical, él lo describe como esa onda en la cocina, que le vas echando condimentos y vas probando y vas testeando, ¿no? Esos Becerros. ¿Por qué tardamos tanto? Porque como Becerros iniciamos obviamente independientes y siempre hemos ido muy de la mano en esta onda de sentir cómo vamos avanzando y avanzar a nuestro paso. Llega esto de la pandemia, ya teníamos preparado para lanzar La Fogata, pasó todo esto en ese inter que pasa todo un poco, porque pues, la verdad, hasta ahorita no sabemos cómo viene. En ese tiempo estábamos todavía, pues peor, ¿no? Sucedieron cosas buenas para el proyecto, por el trabajo que ha venido haciendo, que fue la firma de este sello con Group House, y decidimos engranarnos, ¿no? En esta parte como de conocernos, ir conociéndonos, tanto la banda con el sello, y tratar de llevarlo y sacarlo en el momento preciso que sintiéramos, ¿no? Entonces, pues ya se imaginarán, ¿no? Fue una transición en la que hay contrato, vamos viendo, rebotamos, sí, ¿no? Entonces lo tomamos también con mucha calma y mucha tranquilidad, el no desesperarnos en lanzar por lanzar el sencillo. Y vimos que era factible al momento que había esta propuesta por House de que querían trabajar. Entonces decidimos como que cayera la plumita en el aire y poner todo en orden con ellos para pues estar haciendo esto precisamente, ¿no? Estos alcances a veces como banda independiente, como proyecto independiente, no son tan fáciles. Y pues ya de la mano con un sello, pues empiezas a tener un músculo un poco más de apertura, y pues bueno, ese es más que nada el motivo, ¿no? Dice un viejo adagio que hace como 5 o 6 años que decía, ahora el rockero quiere ser cumbiero y el cumbiero quiere ser rockero, ¿no? Aplicaba para los miembros de Becerro, salvo Pequitas, y yo creo que el Pliego también, que tienen alma ahí cumbiera, pero aplica para el resto de los integrantes de Becerros. Pues es que acá, fíjate, o sea, viviendo acá en el norte, para acá en Monterrey, Nuevo León, pues es algo ya bien pinche cultural, ¿no? Desde cuando, o sea, andas, haz de cuenta, desde los 10 años, 11 años, de que vamos a rancho y vas con los papás y las mamás y los tíos,
Y es la rola, la pinche camioneta acá en la troca, la de Ramón, la de los Invasores, Carlos y José, bla, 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 y es un arsenal de música regional, ¿no? O sea, entonces ya uno desde huerco, aunque digas, no, es que esa música no me gusta, la fregada, a huevo te va a empezar a gustar, ¿sí? Y a huevo vas a hacer así, pues. O sea, ya viene, ya de cuenta, viene ya en el alma. ¿Sí? Hoy la industria de alguna manera también como se mueve en México, gracias al sonidero, ustedes han sentido apoyo gracias también a los grandes combos sonideros, donde han tocado también a la música de Becerros. Yo recuerdo haber escuchado, gracias también a César Juárez, Becerros precisamente en un baile con él, y de repente decir, oye, eso no es de acá, no es una cumbia de Puebla, no es una cumbia de Cholula, si viene Monterrey, pero ¿quién es? No, bueno, ya César me pasó quiénes eran, conocí de alguna manera el proyecto y ahí me engancho un poco. Pero ¿creen ustedes que también Becerros entra en ese mod precisamente del mundo sonidero hoy en día y que también aplica para todos los bailes? Yo creo que sí. Yo creo que Becerros trae un mix de especies, ¿verdad? De hecho, fíjate, nos pasó algo bien curioso. La única vez que hemos ido a Ciudad de México, que fue hace 2 años, ya había gente que nos pedía que fuéramos al DF, ¿no? Y al conocer a esta gente, precisamente tocaban ese tema que estás diciendo. Dices, que Becerros me suena entre norteño, pero de repente sonidero, pero de repente cumbia, pero de repente el guapango mezclado con el africano. Entonces, sí trae esa especie que dice, sí trae algo de sonidero. De hecho, en uno de los sencillos que viene, yo creo que ese es para el año que entra, trae una onda medio así norteña, pero pasa por un momento rítmico muy sonidero con una melodía de Ricky en el acordeón, entre norteño y sonidero, y bien sabroso, bien sabroso. Esperamos y les guste, ¿verdad? Pues muchachos, muchas gracias por el tiempo. Gracias, Chavita. No, al contrario, gracias. A ti, Vamos, abrazo fuerte. vamos con Oliver y se prepara Mariela, si es que no estoy confundiendo, que se apuntó, y también Beatriz Ricos, vas después, ya alzaste la mano. Oliver. Hola, hola, ¿qué tal? Muy buenas tardes. Bienvenido, Buenas Oliver. tardes. Bienvenido aquí a la sala de quejas, respuestas y preguntas. Por favor, dispara. École. Oigan, chicos, bueno, yo sí quisiera saber por qué Becerros. Y también, aunado a esto, ¿alguna vez se pensó que Becerros sería una banda con miembros itinerantes? Es decir, donde diversos miembros ya con cierto recorrido pudieran desahogar sus gustos culposos. No es ningún gusto culposo, compadre. O sea, déjame te digo, ese gusto es, o sea, honradísimo y pues, o sea, yo lo llevo, haz de cuenta, desde el 99 en tour acá con los otros vatos, con el pinche sombrero y las botas siempre bien puestas, ¿sí me entiendes? Sin ninguna vergüenza, sin ninguna pena. Y si no, dile a mi compadre Chavarroc. O sea, digo, yo desde huerco es más, ¿no? O sea, yo he andado así. Yo llegué a la banda, a los cerros, hace exactamente 5 años, acá más o menos, y luego ya me llamaban a mí estos vatos, oye, vente a tocar acá con los Becerros, que es una banda acá regional, que está chingón. Y yo dije, puta, estuviera con más acá regional, ¿no? O sea, a mí me encanta esa música de hace mucho tiempo. He grabado muchísimo acá regional, acá ahorita acá en Monterrey, Nuevo León. Y dije, pues vamos a darle, ¿no? Y pues empezamos a hacer ideas y la fregada. Y pues ya ahorita ya, ¿cómo se llama? O sea, ya llevamos ya varios años en esto y pues ya estamos listos ahorita ya, pues a regresar a tocar otra vez, ¿no? Es lo que estamos ya buscando. Sí. ¿Alguien más? Oliver, yo creo que, como retomo lo que dice mi compadre Pliego, culposo nada, cabrón. Somos tan transparentes que, como dice mi compadre, lo traemos en la sangre, lo traes en el ADN. Creces, escuché, yo crecí en un mercado, imagínate, en el Mercado Juárez, acá en Monterrey, entre el Mercado Juárez y en los estudios, escuchando desde el señor Cornelio Reina grabando hasta la Tropa Colombiana, Celso Piña,
O sea, ese mundo, por bendición, lo digo, me tocó vivirlo desde las entrañas de mi mamá, ¿me explico? Entonces es algo que lo traemos y que nos encanta y de hecho, como dice mi compadre, varias veces estuvimos hablando porque nos topábamos y siempre, compadre, hay que hacer algo y hay que hacer algo y hay que hacer algo. Entonces, cuando Richie llega con esta propuesta, que me encantaría que él te dijera por qué Becerros, pues empezó la cabeza, ¿no? Como, wow, qué padre suena Becerros y qué padre debería sonar Becerros, ¿no? Entonces empieza la cabeza a llevarte a ver, ¿qué onda? Y compadre Pliego, ¿qué huele? De hecho, él estaba como ya en Los Ángeles viendo qué trip, cómo iba la cosa y pues que se viene y a darle, o sea, todo ha sido como muy natural, así como es Becerros, natural. Y bueno, pues de mi parte por ahí, ¿no? A ver, bro, ¿por qué Becerros? Richie. Yo creo que se fue a miar. No, hombre, aquí ando, aquí estoy. ¿Está dormido? No, era el micrófono, chinga, disculpen. A ver, pues Becerros. Miren, Becerros nació por la necesidad de crear, si lo vemos como una analogía, una receta, lo que decía mi carnal. No sé, yo creo que todos tenemos una recetita que nada más hacemos nosotros y que en ningún lugar encuentras. Entonces, desde pequeño, por la familia, pues mi papá tocando cumbia, nuestro papá, ¿ya? Hermano, tocando cumbia, grabando muchas bandas cumbia, me fascina la cumbia, pero también me fascina el norteño. Yo me acuerdo que desde chiquito, como yo también toco batería, me invitaban a las fiestas y los tíos eran, ándele, súbase a la batería. Y le empezaba a dar, y la neta es que yo traía como que ideas bien locochonas y nadie me seguía la onda, chico. Entonces, yo inicio Becerros por esa misma razón de la receta, porque yo decía, chingao, el norteño también puede llevar un poquito de esto, un poquito del otro, un poquito de lo, pues de varias cosas, y era un sonido que yo no escuchaba en ninguna otra banda acá. Entonces, yo lo inicié por gusto y fue una tremenda sorpresa y se lo agradezco mucho a Diosito, pues tener el tamaño de compañeros que tengo, cabrón. ¿Verdad? O sea, mi carnal, Pliego, todos chingan. Y pues esa fue la razón, hombre, por la que inició Becerros, por las ganas de expresar ese sonido que yo nunca había escuchado en otra banda y que estaba ahí adentro y que con mis compañeros ya pudimos sacar a la luz, ¿no? Ok, pero ¿por qué lo llamaron Becerros? Y también quisiera aclarar, no era que se me fueran a ofender en el asunto de el gusto culposo, más bien No, hombre, compadre, ¿cómo compadre. crees? No, hombre, compadre, aquí se da cuenta pura pinche carrilla fina aquí. Aquí es puro carrillo, aquí es puro pachadeo. Iba ligado a la idea de que quizá en cierto momento Richie pensaba invitar a diversos integrantes que fueran dando la vuelta, que no fueran permanentes y que de alguna manera desahogaran sus inquietudes musicales a través de Becerros. A ver, sí. Richie. Pues, a ver, ahí me escuchan. Sí. Sí, ¿verdad? Ok. Pues sí, o sea, al principio, te comento, pues, yo decía, pues yo voy a hacer unas rolitas, ¿verdad? aquí Titi tiene el acordeón y la chingada que me guste. Y luego resultó, pues, que mi carnal, pues empezamos a trabajar juntos y mis compañeros después también. Y pues fue una gran sorpresa. Yo no esperaba tener el tamaño de compañeros que tengo. Yo lo único, cuando empezamos Becerros, o sea, empezó Becerros, lo que quería hacer era hacer musiquita que me gustara, ching.
Y por otro lado, ¿por qué el nombre Becerros? El nombre Becerros tiene mucho significado, mucho simbolismo. Desde los que se ponen bien becerros o los que quieren dar becerros a todo mundo. Exacto. O simplemente la palabra becerros te remonta al rancho, al monte, al norte, de donde somos nosotros. Entonces, esa es parte de la razón del nombre, ¿verdad? Por la que le pusimos Becerros. Ah, muy bien. Y bueno, ¿nos pueden hablar del proceso creativo de la fogata? ¿Cómo fue? ¿En qué estaban pensando cuando la crearon? Y también, ¿es la razón de que firmaron con Group House el hecho de que ya se decidieron por grabar o sacar un EP a finales de este año? Si sale a finales. Bueno, échale, carnal. la fogata, sinceramente, empecé en un ensayo de esos que ya se la saben ustedes ahí, toda la banda, ¿no? Estábamos tomando un break, de hecho fue en la casa de Richie, en ese tiempo ensayábamos en otra parte y empecé a cantar. Y fue un match inmediato con todos. O sea, fue un match en el que y empezamos. O sea, algo natural, algo que está muy apegado a lo que es Becerros. Nos encanta el fuego, aquí en el fuego, y más compartiendo música, ¿no? Entonces, así tal cual como te lo menciono, Oliver, llegó en el momento que menos lo esperábamos y fue algo que obviamente todos mis compañeros les gustó y empezaron, ¿no? El otro con el quinto, mi compliego, con su todos. Entonces, hay temas que llegan, obviamente, ya los traes, los presentas, pero también hay temas como que son muy naturales. En el momento salió y pues lo tomamos, ¿no? Por decir la polvorita, uno de los temas lanzados anteriormente. Esa fue así, un día, compadre, te voy a hacer un guapango estilo Becerros. Y así surgió también, o sea, natural. Muy bien. Muy bien, muchas gracias. Bueno, Mariela, no sé si te apuntaste como pase de lista o ibas a hacer una pregunta. Si es así, no pues te te la preocupes, y sigue ambas. el trílico después. Vas, Mariela, gracias. Hola chicos, buenas tardes. Ustedes, como lo mencionan, siempre es una mezcla de fusiones de ritmos, pero no, en nuestro país estamos como que muy clasificados de que hay mucha gente que les gusta más el norteño, más el grupero, pero al hacer esa fusión, ¿no es difícil que a lo mejor los acepten en todos los lugares? Mira, nosotros hemos ido a tocar desde ranchos, rodeos, expos acá, bastantes expos acá, pues en el norte, ¿no? De música regional, a lugares de lo más independientes, o sea, en el norte, ¿no? O sea, a el bar más rockero acá en Monterrey, más pinche metalero, donde ves a los vatos de negro con las pinches breñas y las uñas y la fregada. Y no ando agraviando a mi compadre Chavarrock, ¿eh? No lo estoy agraviando, yo nomás ando diciendo cómo es. Y nosotros, haz de cuenta, digo, o sea, ya le hemos dado vuelta, pues acá en Monterrey, a demasiados lugares, a cantinas y la fregada. Y el más rockero, mija, y es en serio, el más rockero, el más pinche trashero, ¿no? El que le encanta, de que taca, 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 y la fregada, lo baila. Y es de cuenta que empiezan así a bailar como locos, y luego dicen de que otra, o nosotros, ande cabrón, no que no. O sea, entonces de que ya hemos dado vuelta acá en Monterrey, ahora, o sea, ya cuando vayamos a DF allí, o a, no sé, a Oaxaca, Chiapas, Veracruz, o sea, ya iba a ser otra cosa diferente, ¿sí me entiendes? Pero acá, pues ya lo hemos hecho ya chingo de veces. Pero ya están planeando a lo mejor
ir a estos lugares, porque si yo me refería fuera de aquí de Monterrey, porque también soy de Monterrey, obviamente, y sí los conozco y sí me encanta su música, pero yo y bien rockera también, ¿va? De todo un poco. Eso. Pero sí, eso me refería, el cómo llegarle a los de provincia, ponerle, o irnos a Chiapas, como tú lo decías, o Ciudad de México, que también no son un poquito más difíciles. Ahí Pecas levantó la mano, quiere contestarnos, yo vi. Dale, compadre Peca. Tu micro, Pecas. ¿Qué tal? Ahí me escucho. Es algo extraño, pero es algo padre que estamos viviendo con este proyecto. Yo recuerdo en los inicios cuando empezaba a tocar y mi banda y todo, y estaba eran sectores, eran tribus no, estos son los ponquetos, escuchan esto, yo creo que ahorita estamos la gente despertando, y eso es lo que está ocurriendo, yo creo que con el proyecto. Ahorita pasa que vamos a una fiesta, pasa que vamos con familia y ponen un playlist en el que salen 10 cumbias, 10 rancheras, salen 10 de rock, o sea, ya es un mix, el cual ya no podemos negar que la música es música, como lo han dicho muchos de los grandes, muchos maestros. Y bien padre, porque vamos desde un rancho, como dice mi compadre Pliego, en Marín, a una monta de rodeo, y nos ha tocado la bendición de ir a representar a Nuevo León, obviamente porque pasamos por un proceso como toda banda desde abajo, llegamos hasta Toronto y tocamos en un museo el Día de Muertos. Fueron 3 shows y la gente encantada, la persona que nos llevó estaba encantada, y yo creo que eso nos da la visión de lo que traíamos desde un inicio, que fuera un proyecto el cual no se encasillara en un solo nicho. Digo, eso la gente lo va decidiendo, pero creo que está pasando, como dice mi compadre, también Pleo, eso de, no sé, el Café Iguana en Monterrey, y me acuerdo mucho que sucedió tocando una cumbiona de Becerros, ¿qué María? Y los metaleros bailando a su onda, o sea. Sí, o sea, haciendo slam y la fregada. Entonces, yo creo que estamos en una etapa que todo fluyendo con el proyecto y el mismo proyecto y la música está hablando, y no importa que nos pongan en donde nos pongan, vamos a tocar, ¿verdad? Exacto. Oye, pero lo difícil va a ser ahora que ya esperemos que pronto ya se abran los conciertos, ya podamos otra vez estar ahí con el público, el poder compaginar cada uno los conciertos, porque pues tienen sus facetas con otras agrupaciones y el ahora con Becerros, eso va a ser como que un poquito complicado. Pues ya cuando vengan ahí, ese momento lo vamos a arreglar. Tú no te preocupes, chiquilla. Estaremos en todos los lugares que se pueda, todos juntos, ¿ok? Perfecto, muchas gracias. Gracias a ti, Gracias. Bye. Gracias a ti, Mariela. Beatriz Rico, te agradezco que preguntes, y continuará después, Rocío Alonso, para que estés lista. Muchas gracias. Hola, buenas tardes, Grupo Becerro. Un gusto saludarlos desde la México. Hola. Y la pregunta va enfocada sobre todo a ¿qué esperan después de más de un año de esperar nuevas noticias sobre su música? ¿Qué esperan de nuevo con el nuevo lanzamiento de La Fogata? Pues que la gente baile y ya que deje atrás lo que está pasando ahorita, que ya nos lleva empinados a todos los medios, a todos los restaurantes, a todos los músicos, a toda la gente en el mundo, que nos tiene en la cabeza dándole vueltas siempre, todos los días. A mí me caga que me levanto y veo, haz de cuenta, en un chat, ahí el pinche WhatsApp, que están hablando de lo mismo todo el pinche santo día. Yo huyo ya de esas cosas, ¿no? Ese pedo a mí en la cabeza me da bajón, y estoy de mal humor así en el día. Entonces, pues ese chip, haz de cuenta que ya, ya me lo saqué, ¿no? Y dije, ¿sabes qué? Ya estuvo bueno y pues vamos a echarle ganas, ¿no? Entonces,
Yo espero que la gente con esta canción que se llama La Fogata, robarles 4 minutos y que se olviden tantito de todo lo que está pasando y regresemos todo el mundo a bailar otra vez en las pistas de baile de tu ciudad. Eso es lo que yo espero, realmente. Sí, señor, no sé, tú, sí, señor. dígalo. Ma. Sí, muchas gracias, ya urge, ¿no? Porque uno se puede echar. Creo que no hay buena conexión, yo no escuché bien. Sí, se pasmó un poquito, Beatriz. Si quieres hacer otra pregunta, ahorita regresamos contigo. Mientras, Rocío, por favor, si eres tan amable de elocuencia. Hola, ¿qué tal? Buenas tardes. Gracias por darme. En su casa, pero no hay nada como un buen baile. Son Perdón, Betty, se te traba un poquito. Ahorita si quieres regresamos contigo. Te agradezco que hayas apagado el micro. Y Rocío, es una disculpa, obviamente. Continuamos contigo. No te preocupes, chaval. Muchas gracias por pasarme el micrófono. Pues bueno, me encantó su nuevo tema, muy bailable. Yo también soy regiomontana, pero vivo en la Ciudad de México. Vivo en la Ciudad de México y estaba muy, muy al pendiente de esta conferencia de prensa. Gracias. Yo quiero preguntarles, ¿cuál creen que sea el futuro de la música norteña, específicamente del noreste, que pues sabemos que es distinta a la del noroeste? Porque a mí me han llegado comentarios de que, por ejemplo, como exponentes que también han sido muy importantes, no quisiera mencionar nombres, pero hace poco me comentaron acerca de grupos como Pesado, que ya se han atrevido a mezclar estilos que son muy contrastantes, algunos que incluso han llegado hasta con el reggaetón, que a muchos nos disgusta muchísimo el reggaetón, a otros les encanta, pues pega muchísimo, pero ustedes, ¿cuál creen que sea el futuro de la música norteña? Y porque además los seguidores se enojan, ¿no? Hay fans que de plano se alejan cuando hacen este tipo de fusiones. Mira, yo te voy a decir una cosa. Esa gente que, o sea, es que no sé cómo decirle, esa gente cerrada, compadre, purista a lo mejor, ¿no? Bueno. En algún momento, haz de cuenta, o sea, necesita evolución también. Escuchar otras cosas, ¿verdad? Digo, son nomás, no, es que ya están haciendo reggaetón estos vatos, ya no valen para pura reggaetón. No, es que ya que los pinches regionales andan haciendo rock también. Pues escuchen más, ¿no? O sea, digo, no nomás anden así, haz de cuenta acá como un, ¿cómo se llama? Una pinche caballo de que dale vuelta para acá, dale vuelta para allá, acá al medio. No, digo, o sea, ábranse más, escuchen más la música. La música norteña, o sea, esa música nunca va a acabar, nunca va a acabar. A lo mejor iba a evolucionar, haz de cuenta, como digo ahorita, y va a regresar otra vez al vintage, y da vuelta, y da vuelta. No sé, eso es lo que yo, digo, haz de cuenta, no, pues es mi muy humilde opinión. Claro. No sé, tú, compadre Pecas. ¿Qué tal, Rocío? ¿Cómo estás? Hola, gracias. Yo creo que la música norteña, la música de México, está tomando una fuerza a nivel internacional que no nos damos cuenta muchas veces. Es increíble y vuelvo a caer a esto cuando fuimos a Toronto, ver a la gente preguntándonos por la cultura de la música norteña popular. Había gente que sabía datos y estoy hablando de gente pues de todas partes del mundo. Preguntaban, la gente tiene ganas. Es algo que está pasando en Colombia, hay un fenómeno, la música norteña está en un nivel muy, muy por encima de muchos de los ritmos de Colombia. Y no lo digo con el afán de menospreciar, lo digo con estadísticas, lo digo con lo que vemos y con lo que está pasando, colegas que están viajando a Colombia a interpretar lo que hacemos acá. Entonces creo que estamos en un punto en el cual, como dice Pliego,
estamos evolucionando y estamos creciendo. O sea, ¿cómo es posible que un alemán haya aprendido a tocar las canciones de Los Alegres de Terán? Wow. ¿Me explicó? Y anda aquí en Monterrey, es colega de nosotros y está haciendo carrera, es holandés, perdón, un holandés. O sea, están pasando cosas bien interesantes, pero como dice mi compadre, a veces estamos como caballos y no nos damos cuenta de lo que está ocurriendo. Pero bueno, son momentos, ¿no? Y esa es mi humilde opinión en cuanto a lo que está pasando en la música regional mexicana, que va para más. Claro. Muy bien, muchas gracias. ¿Vas, Rocco Carmona? Gracias. No, gracias a ti. Gracias a ti, aquí estamos. Y antes de que preguntes, Rocco Carmona, Beatriz Rico, quien estaba haciendo la pregunta y se cortó al último, está haciendo el comentario, que muchas gracias por su respuesta. Le escuchó bastante bien y en efecto esperamos nos pongan a bailar a los chilangos también con su nuevo sencillo. Gracias, becerros. Y pues sí, gracias. Es bien fácil poner a bailar no solo a los chilangos, a los tapatíos, a los de Mérida, a todo el mundo con su música. Becerros, vas, Rocco. ¿Qué tal? ¿Cómo están, becerros? Buenas tardes. Buenas tardes. Uno que es acá, me escuchan todo chido, ¿verdad? Sí, Rocco. Me escuchan perfecto. Uno que es acá más de Chilangolandia, la tiene un poco más difícil con los bailones, pero es muy chingón ver cómo cuando la fanática de aquí de la ciudad asiste a alguno de sus toquines de los proyectos alternos, pues ver cómo se prenden, ¿no? Siempre es muy bonito ver yo le llamo baño intracultural de los estados, y es muy chingón ver cómo ahorita ya traen un nuevo sencillo que pues ya va a romperla, se escucha desde el primer momento. Lo que me llama mucho la atención es, hermanos, deben ser muy ingeniosos y muy, bueno, definitivamente chambeadores lo son, porque a pesar de una pandemia, un confinamiento, etcétera, primero idearon, trabajaron y lanzaron un sencillo que se ve que pues va a romperle, que va a estar cabrón. ¿Cómo fue precisamente cómo fue este proceso de creación? Le hablaron, le dijeron, oye, compa, ¿sabes qué? Jálate para la carnita asada que tenemos una idea, se va a poner mamalón. Platíquenos un poco, por favor. A ver, Richie. Sí, hombre, pues, Rocco, muchas gracias por tu pregunta. Fíjate que en los ensayos, de hecho, hace ratito Pecas adelantaba un poquito de esto. Estábamos de repente tocando acordes de que una ideita y miren, a ver muchachos, ¿qué les parece por aquí? No, pues suena bien. Y luego el otro, no, pues a ver, déjame le pongo tantito, ¿verdad? De esto, pras. Y así nos vamos, compadre, poquito a poco y con toda pandemia como quiera, nos vamos acomodando ahí como se pueda para vernos y las grabaciones como se pueda, compadre, también, ¿verdad? Juntándonos para grabar. Y pues finalmente, fíjate, es el resultado de sí, mucho trabajo, mucho esfuerzo, pero de mucho cariño, cara. O sea, esto lo hicimos con mucho cariño, con mucha dedicación, porque creemos bastante en lo que hacemos. Nos gusta a nosotros. Yo creo que si no nos gustara, no lo sacaríamos. Claro. Nos gusta un chingo, yo creo que a todos nos ha pasado, ¿no? Encontrar algo que dices, con madre, me gusta mucho, lo voy a compartir con el mundo, cabrón. Entonces, pues finalmente llegamos, gracias a Dios, ¿verdad? Y al trabajo obviamente de todos, a ese momento con esta rola y pues ojalá que les guste mucho la fogata. Gracias. Rocco, gracias, Rocco. Inclusive, Rocco, eso que mencionas en plena pandemia, cómo preparar todo para lanzarlo, pasaron cosas extraordinarias en plena pandemia para Becerros. Nos invitaron también al homenaje de Cornelio Reina, que por cierto se estrena el día 10, y entre eso, imagínate, grabando, haciendo todo, pues como dice Richie, ¿no? Estamos, pero más que contentos de compartir esto, pues, para todo el mundo, ¿no? Perfecto, y se va a venir un camino inigualable. Muchas gracias, chicos. Muchas gracias, Rocco. Gracias, Rocco.
Gracias, Rocco, y gracias a todos los medios que estuvieron presentes, gracias a todos los que preguntaron, la verdad fue una muy nutrida conferencia, agradecemos su presencia y pues ya nos despedimos, Canales Becerros, recordarle a los medios que por favor nos ayuden y pongan atención en la fogata, que seguro como vieron también en el video, ¿no? Es un buen pretexto para reunirse, pasarla bien y divertirse. ¿Algo más que quieran comentar, mis amigos músicos? Pues no, pues nada, demasiadas gracias a todos los medios, como siempre. Necesitamos siempre ustedes a que nos estén apoye acá en la música, en lo que estamos haciendo, pues porque ahorita de cuenta que está bien cabrón para todos, entonces, pues, o sea, nosotros nos de cuenta que, digo, pues andamos dándole todo el pinche corazón allá al asador, ¿no? Entonces, o sea, de cuenta que yo le regalo así, este es el pinche corazón, y o sea, la mesa, órale, y ahí o nos hacen garras o nos ayudan, ¿verdad? O sea, eso ya lo saben ustedes. Entonces, estoy muy agradecido con todos los medios, agradecido como siempre con mi compadre Chavarroc, que siempre ha estado en las buenas, en las malas y en las peores con nosotros. Muchas gracias, señores. Richie. No, pues muchas gracias a todos, todos, por el tiempo que nos dedicaron en este momento, y pues vamos a seguirle a la fogata, y estamos con todo para servirles a todos ustedes, aquí los becerros. Y pues nada, por último, les agradezco, les agradezco igual que mis compañeros. Muchas gracias, Chava, muchas gracias a todos, de verdad, por su tiempo. Y pues esperen becerros por allá pronto, a ir a prender la fogatona allá en Ciudad de México. Bien, Pachao. Pues bien, mi Sergio, ya viste que Becerros huele a Monterrey, pero no a Monterrey, sino a todo el país. Y la verdad, quien quiera conocer un poco más de Becerros, váyase un poco más a Monterrey y va a permearse de todo lo que vayan ahí. Y déjenme hacer un comercial, vayan al Mercado Juárez. La neta, vayan al Mercado Juárez, es el mejor cabrito que he probado, el del pipiripao. Es todo, acá. Vamos, Sergio. Es todo. Muchas gracias. Un extraordinario. Gracias. Muchas gracias a todos, chicos. Gracias también a los y las compañeros y compañeras de prensa que esta tarde se juntaron. Gracias por todo, de verdad. Y como siempre, quedamos aquí a tus órdenes. Chava, tu despedida. Pues vamos a ver otra vez el video, ¿no? Por favor. Vamos a verlo. Dale, muchas gracias, Serge. Buen día a todos. Saludos, Gracias. Checo. Chava, saludos. Bien. Gracias, Saludos. Checo. Saludos, Gracias a Chava. todos, saludos. Nos vemos. Gracias, compadre. Vamos. Bien, peor. Salud, hombre. Salud. Así te quiero, mujer, no le haces que seas así. Muchas gracias, amigo. Cabrón. ¿Qué ha habido, hermano? ¿Qué onda, carnal? ¿Fogata o qué? ¡Fogata, vámonos! Y saca la leña que se arme la fogata. Quiero bailar con la reina, tomar
Pues nuevamente muchas gracias a todos. Muchas gracias por su tiempo. Un abrazo. Gracias a ustedes, gracias chicos, gracias banda, bye. Nos vemos. Gracias, saludos, un abrazo. Gracias, Chava, por todo. Abrazote. Gracias, Chava. Muchas gracias, Chava, y a todos. Un abrazo. Abrazo a todos, gracias a todos ustedes. Nos vemos, Chava. Chingón, Pronto. un abrazo. Chingón, cabrón. Abrazote. Bye.